Haino hai rwngnokni tala swbai rwngnok bisingo hapkha sikokrokni bodol. Khogwi twlang thangbaikha rwngnok bisingo tongmani computer tei dalbidal manwi khwnwirok. Patimung Teliamura English Medium Higher Secondary School o. Haino hai rwngnokni tala swbai rwngnok bisingo hapkha sikokrokni bodol. Khogwi twlang thangbaikha rwngnok bisingo tongmani computer tei dalbidal manwi khwnwirok. Patimung Teliamura English Medium Higher Secondary School o. Phiyaba tangsalo rwngnogo phaiwi nukphaikha rwngnokni doga tala swbaijak. Aboni yagulo rwngnok bisingo habwi naimani yagulo nugwi mankha lab ni khogwi twlangjak computer tei dalbidal manwi khwnwirok. Abo hai kheno kaisa room ni khogwi twlangjakha dalbidal thwngjaknai manwi khwnwirok. আজকে সকালে কবির স্কুলের, HS school, English medium স্কুলের একজন শিক্ষক মহাশয় থানাতে গেছেন এবং একটা চুরির ইনফরমেশন দিয়েছেন। তো অ্যাকর্ডিংলি আমি এখানে আইছি, আইয়া ওই ইনকোয়ারি স্টার্ট করছি আর কি। স্কুলের কিছু জিনিস চুরি হয়েছে, আমি ইনকোয়ারি স্টার্ট করছি। কি কি জিনিস চুরি হয়েছে কইতে পারবেন? প্রাথমিকভাবে তো একটা ইউপিএস, একটা কম্পিউটার এবং কিছু football bat, stump এগুলো গেছে। কত টাকার আনুমানিক হলো? এখন তো আনুমানিক মূল্য নির্ধারণ করা গেছে না, ওনারাও দিতে পারছে না। আমি রিকোয়েস্ট করছি না যে মানে কম্পিউটার বা ইউপিএস এর প্রাইস কত দিতে পারে। ঠিক আছে। Paithago patimung thaio thangwi soikha Teliamura thanani police. Abo hai kheno a patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.